بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أبان معالم الحق فأوضحها، وأنار مناهج الدين فبينها، وأنزل القرآن فصرف فيه الحجج، وأرسل محمدا صلى الله عليه وسلم فقضى به العذر، فبلغ الرسول وبالغ واجتهد وجاهد، وبين للأمة السبيل وشرع لهم الطريق لئلا يقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير، ولينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. وإلى الله أرغب في حسن التوفيق لما يقرب إليه من صواب القول، وأستعفيه من الخطأ والزلل، أنه ولي العصمة والتوفيق وبيده الهداية والتسديد. وبعد، ndilibe nthawi yokwanira, 19 minutes yokha ndi imene ndapatsidwa. Ndiyambe ndikunena kuti munthu kapolo wa Mulungu Allah tabaraka wataala, pamene akukhala umoyo wa tsiku ndi tsiku, akuyenera kuti akhale munthu oyang'ana kumene iye akuchokera. Dzulo linapita ndipo sizabweranso mpaka kalekale, koma Mulungu Allah tabaraka wataala zamfunsa za tsiku limene lidapita, limene ndi dzulo. Lero limene Allah tabaraka wataala amapatsa mwayi kuti apange atauba, Allah tabaraka wataala akamufunsanso za tsiku limeneli. Mawa ngati angalipeze, Mulunguso Allah tabaraka wataala akamfunsa za tsiku limeneli. Kufika menepo, tikufuna tiyambe ndi hadithi ya Abi Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, yemwe Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu amalongosola kunena kuti adalankhula Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu kwa Mtumiki Muhammadun sallallahu alaihi wasallam: "Ya Rasulallah, ewe Mtumiki wa Allah, murni bikalimatin, undilamulire ineyo mawu onena kuti aquluhunna idha asbahtu wa idha amsaytu, mawu oti ndizilankhula kukandichera komanso kukandidera, koma mmawa komanso ndi kumadzulo." Faqala, Mtumiki Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anati: "Qul, uzinene wa Abubakar kunena kuti, Allahumma, o inu Allah, fatira samawati wal ard, mwini kulenga dziko lakumwamba komanso dziko lapansi, alima alghaibi washahada, mwini kudziwa zamseri komanso zoonekera poyera, rabbu kulli shay'in wa malikahu, mbuye mwini wake wa chilichonse komanso mwini kulamulira china chilichonse, la ilaha illa ant, a'udhu bik min sharri nafsi, ndikuchinjiza kwa inu Allah kuchokera kuzoyipa za ine mwini, wa sharri shaitani, komanso ndikuchokera kuzoyipa za shaitani, wa shirkihi, komanso ndi shiriki imene iye amalamulira." Faqal, Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anamuza Abubakar kunena kuti: "Qulha idha amsait, uzinena kukakhala kuti kwakudera komanso kukuchera komanso kukafika malo onena kuti ukufuna ukone." Kuchokera mu mawu awa muli nkhani yayikulu kwambiri, kuti munthu kuma mmawa kwake akulankhula kunena kuti: "Allahumma, o inu Allah, fatira samawati wal ard, mwini kupanga kumwamba komanso dziko lapansi." Wasfullah bil azama, uku ndi kumusima Mulungu Allah tabaraka wa taala za mphamvu ndi ukulu wake, kumuzindikira Allah tabaraka wa taala ndi mphamvu ndi ukulu wake. Alima alghaibi washahada, mwini wake kuzindikira zinthu zobisika za mseri komanso zimene anthu achitira maumboni ndi maso awo. Rabbu kulli shay'in, mwini mbuye wa china chilichonse komanso ndi mwini kulamulira china chilichonse. La ilaha illa ant, a'udhu bika min sharri nafsi, ndikuchinjiza kwa inu kuchokera kuzoyipa za ndani? Za ine mwini wake, kuzoyipa zimene ndimazipangira ine ndekha. Kenako mabwera shaitani, wa sharri shaitan, kenako zoyipa za ndani? Za shaitan. Wa shirkihi, komanso ndi shirki imene shaitani amalamulira munthu kumunong'oneza kuti azipanga shirki. Mino huna munthu akupindula zinthu ziwiri, kunena kuti mdani wamkulu wa iye ndiye ndi iye mwini wake. Fa idha arada, akafuna kuti azichinjirize kuchokera kwa adani, akuyenera kuti ayambe kuzichinjiriza kuchokera kuzoyipa za iye mwini wake, chifukwa ndithu munthu amakhala pa dziko lapansi umoyo wake akuziwononga iye mwini wake, kamba kuti sakudziwa njira imene angalowere, chifukwa umoyo wako ulekera kuti ukhale umoyo wotayika. Achinyamata mzanga, Mtumiki Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Adanena mu hadithi madana Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu makunena kuti ya shababa Quraish, inu anyamata ashi Quraish, la tazinu, osapanga chiwelewele yayi, ihfadhu furujakum, musunge maliseche anu, ala man hafidha farujahu, zindikirani kuti amene angasunge kutetezera maliseche ake falahul janna, nditu amene Mungu Allah tabaraka wa taala akampasa janna. Mriwaya lina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adana kuti ya fatayat Quraish, inu anyamata, inu ashinyamata wochoka mu Quraish, ihfadhu furujakum, musunge umaliseche wanu, ala man salima minhu shababuhu, zindikirani kuti munthu amene angapulumuke kuchoka kunyamata wake, ala man salima minhu shababuhu, amene angapulumuke mwa inu kuchokera kunyamata wake, nditu ine ndikumusimikizira kuti Mulungu Allah tabaraka wa taala akampasa janna. Allahu akbar. Amene angapulumuke kuchokera kunyamata kwake, kusonyeza kunena kuti unyamata ndi nkhondo abale. Ngakhale Mulungu Allah pa tsiku lachiweruzo akafunsa anthu za mitendere yochuluka, koma zimene zikakhala pambuyo pa kuti Mulungu Allah wabweretsa pa khoti la milandu, koma before zimenezi mtendere umene Allah akafunsa anthu wina ndi wachinyamata. Yaqulu nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, Mtumiki sallallahu alaihi wasallam akunena kuti la tazulu qadama abdin yawm alqiyama, sijizayenda chidendene cha kapolo pa tsiku la chiweruzo, hatta yusala an umrihi fima afna, mpaka anazafusidwe kaye za umoyo wake kuti umoyo wake anaonongera kuti, wa an shababihi fima abla, komanso za unyamata wake kuti unyamata wake iyeyo adaunongera akupanga ntchito za mtundu wanji. Adalankhula maulama mahukama kunena kuti ya ma'shar shabab, inu anyamata, inni ara anna alshababa akthara nnasi mautan, kuti anyamata ndi amene amamwalira kwambiri kusiyana ndi akuluakulu. Anyamata ndi omwe akumamwalira mochuluka kusiyana ndi akuluakulu. Wa dalilu dhalika, umboni wa zimenezonso kuti anyamata amamwalira kwambiri, moyang'ane kuti kodi kumene mukukhalako akuluakulu ndi angati, amene afika kukhalamba ndi angati, ndi wochepa amene ngakhale muzikilime tili muno kuti amene ali achikulire, amene afika zaka zaukulu kuti awo kupita kokalamba ndi angati mwa ife, ndi wochepa. Kutanthauza kunena kuti amene amamwalira kwambiri amakhala anyamata, ndipo kuti amene amakafika ku saizi yokuti ni zaka 60 70 80 ndi wochepa kwambiri. Ambiri timathera ku moyo wa chinyamata. Chifukwa chake Maimuni ibn Mahran rahimahullahu taala atayang'ana chigulu cha anthu adati ya ma'shara shabab, ya ma'shara shabab, inu anyamata, ana anena kunena kuti madha yufalu bizar'i idha biyaddat, kodi mela ukakhala kuti wafika kuti bwapya umachitwa chiyani? Qalu alhasad, ndi amati timakolola. Faqala, ndi adana sanna kuti inna zar'a qad tudrikuhu afatun qabla an tabyad, ndithu mmela ukhoza kukhuzika ndi chilala usanafike step yonena kuti yapya. Chilala kubwera ndikuononga mmela wonse ndakhala kuti sunaberekenso kena kalikonse. Azibalango olemekeza Mulungu Allah tabaraka wa taala, Mtumiki sallallahu alaihi wasallam hadithi ina adati ya ma'shar shabab, inu anyamata, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, amene angakwanitse mwa inu kupeza chokwatilira, ay alquwwatu albadaniya walquwwatu almaliya, kukhala ndi mphamvu za mthupi wazilakolako zake komanso ali kuthekera kwa ndalama, falyatazawwaj, akuyenera kuti akwatire. Fahadhihi wasiya, wasiya umene Mtumiki sama adapereka kwa achinyamata onse, iniyo ndiye ntikola mmenemo. Man istata'a minkum alba'ata, amene angakwanitse mwa inu kupeza chokwatilira, falyatazawwaj, akuyenera akwatire. Fa innahu, chifukwa kukwatilako nde ndi aghaddu lilbasar, chimene chingampangitse kuti akwanitse kutchinga maliseche ake, wa ahsanu lilfarj, komanso kutetezera maliseche ake. Ndati yang'ane ife kuti tikhoza kukwanitsa kukwatira kamene singakwanitse, njira yakupulumuka imene. Waman lam yastati', amene sangakwanitse mwa inu kukwatira, sinanga ndimakhala nyumba yoti singakwanitse kukwatira kutenga mkazi, ndi ndalama yanga ndiyochepa singakwanitse kumutenga mkazi, kankazi kamene ku Malawi kamunamusiya kuti koma mukhala kuno nthawi yayitali opanda mkazi, muli ndi zako lako, muli ndi zofuna ngati munthu mafuna mzimayi. Nabii sallallahu alaihi wasallam anati waman lam yastati', amene sangakwanitse, fa alayhi bisiyam, akuyenera kuti azisala, fa innahu lahu wija, chifukwa kusala kundeni chitetezo cha iye chimene chingamutetezere basi. Wallahi amene aliwonena kuti sanakwatire ndiye samasala sangakwanitse kupulumuka kuchoka kuzina. Amene aliwonena kuti alibe mkazi kukhala mpaka na 6 months mpaka na 1 year, chaka chadunthu, Wopanda mkazi alibe kuthekera tikuvomereza kuti akhoza kukwatira, koma sakusalanso palibe chimene chingampulumutse kuchokera ku azina. Fa innahu labudda an yakaa fihi wala budda, akuyena kuti agwere muchilolo menemo, palibenso kuchitira mwina, chifukwa munthu yaghlibuhu lhawa wa yuzayyinu lahu shaitanu lmasiya, zilakolako zake zimamugonjetsa ndipo shaitani amakongoletsa ntchito zimene iye akutani akupanga. Nthawi yatha, ndimafuna nditsirize ndi kulankhula kwa Mulungu Allah Rabbul Izzati wa Jalali kunena kuti zimatha kutheka kuti ukukhala mmene munthu ukukhaliramu, kumaona ngati kuti chilichonse chibwinobwino, kumaona ngati kuti Mulungu Allah Rabbul Izzati wal Jalali, kumaona ngati Mulungu Allah Rabbul Izzati wal Jalali, nthawi ilipo alhamdulillah, kumaona ngati Mulungu Allah Rabbul Izzati wal Jalali akukondera nawe. Komano kumbukani kulankhula kwa Mulungu Allah Rabbul Izzati wal Jalali kunena kuti waman adhallu, ndani amene ali wosochera kwambiri kuposera munthu amene akuyesa umoyo wake kuti akuyenda munjira yolungama, koma kumachita kunena kuti njira imene watenga ndi njira yosochera imene yosiyana ndi Mulungu Allah Rabbul Izzati wal Jalali. Wallahi iyi ndi step yopsa kwambiri. Kufunsa kwake Allah amati afaman zuyyina lahu suu amalihi faraahu hasana, kodi amene shaitani wankongolesa ntchito zimene akupanga faraahu hasanan, ndi iye akuzona ntchito zikuti ni zabwino. Wallahi limene nditsoka. Afaman zuyyina lahu suu amalihi, kodi amene shaitani amukongoletsa ntchito zake zonyasa faraahu hasanan, ndiye waziona kuti ndi zabwino, kodi amene ndi wabwino kapena amene Mulungu Allah amutsegula maso ake ndiye akutha kupenya nkumaona kuti izi ndi zoyipa izi ndi zabwino? Mwa anthu awiriwa amene ali wabwino ndi ndani? Ndizopsa wallahi zimenezozo, chifukwa munthu akhoza kumakhala ngati kuti zimene akuchita kumaona ngati kuti zikusonyeza kuti Allah tabaraka wa taala chilichonse pakati pake ndi Allah chili bwinobwino, osadziwa kuti Mulungu Allah tabaraka wa taala ali naye mkwiyo, ali naye mudani, ndipo Mulungu Allah amukhozekera chilango chopweteka kuti akakumane nacho. Lihadha aqulu lakum, tanena kale kuti mitendere ina imene Allah akafunsira tsiku lachiweruzo, woyamba wake ndi umoyo komanso ndi unyamata. Wal shababu, tikamba za unyamata, fatratun qasiratun au qit'atun qasira min al-umr, ndi kagawo kochepa chabe kamene kamapezeka mu moyo wa munthu, kagawo kochepa kamene kamapezeka umoyo wa munthu. Choncho amene angagwiritse ntchito unyamata wake pa zinthu za haramu, falyalamu kunena kuti Allah Rabbul Izzati wal Jalal azakamfunsa pa tsiku lachiweruzo za haramu zimene adapangazo, kuphatikizira ndi unyamata, kuti unyamata wake iyeyo anawugwiritsira ntchito pakupanga zinthu za mtundu wanji, unyamata wake anawugwiritsira ntchito pakupanga zinthu za mtundu wanji. Kudali kalekale achinyamata omwe adali opa Mulungu Allah Rabbul Izzati wal Jalal, ngakhale Mtumiki Muhammadun sallallahu alaihi wasallam adanena wal Hasan wal Husain sayyida shababi ahli aljanna, ndipo Hasan wal Husaini ndi mabwana awiri anyamata mwa anyamata ene akujanna. Maana huna kuti ngakhale kunyamata kujannako kuli ndithu Allah tabaraka wa taala achinyamata. Mukudziwanso kunena kuti mu hadithi je anthu 7 Mtumiki sallallahu alaihi wasallam adakamba kuti sab'atun yudhilluhumullah, anthu 7 Mulungu Allah tabaraka wa taala azayika pa mthunzi fi yawmin la dhilla illa dhillu, pa tsiku limene suzakhala mthunzi kupatula mthunzi wake. Mnyamata wina munthu wina anati shabun, mnyamata yemwe nasha wakula pakumpembeza ndani? Mulungu Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Pali maana kuti zikhoza kukhala kuti wankulu akupanga maibada, wankulu akhoza kukhala wopa Allah tabaraka wa taala, walakin kuopa kwa Mulungu Allah kukakuwa mnyamata malipiro ake amakhala ndi wopambana. Anthu awiri atakhala akubwera ku mzikiti kuno sangafanane malipiro awo. Mnyamata yemwe ali ndi mphamvu, wothamanga magazi, wazilakolako zake, ndi wamkulu yemwe wokalamba, wofowoka, wochepa mzeru, wochepa zilakolako. Anthu awiri awa malipiro awo sangafanane iyayi, chifukwa wamkulu amakhala kunena kuti nzeru zake zakhazikika, thupi lake lafowoka kuchokera kuzilakolako, kusiyana ndi mmene mnyamata amakhalira. Fa mnyamata nthawi imene akupanga maibada ndithu zimasonyeza kulimba kwake iye pakumutsatira Mulungu Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Ndiye munthu akakhala kuti wausiya unyamata wake mbuyo ndi kumapanga zinthu za haramu, falyalamu, adziwe kunena kuti pa tsiku lachiweruzo azakhala mmodzi mwa anthu oluza, endi palibe mumoyo wake nthawi imene angapanga maibada yoti Mulungu Allah nkusangalala naye kwambiri mpaka nakamuyika pa mthunzi pa tsiku limene kusakhala mthunzi, kupatula nthawi imene iye adali mnyamata. Lidhalika aquluhu lakum, kunena kuti ni'matu shabab, utendere wokhala inu anyamata ndi mtendere waukulu, muusunge. Pakuti Allah tabaraka wa taala amaulanda imma bil maut, amaulanda kutheka kuti chifukwa cha imfa, kapena kuulanda pakubweretserani ukalamba. Allah amaulanda mtendere wa nyamata pakubweretserani imfa muli nyamata, kapena kuulanda pakukalambitsani kuti inuyonso pano mwakula, nakhala kuti mtendere wa nyamata wapita, ndikumanena kunena kuti pamene mwakula nkumati tsoka langa ndikanakhala ngati kuti ndine nyamata. Zimenezo ndimalankhula chifukwa chani? Ndimalankhula zimenezo chifukwa chonena kuti achinyamata ambiri amatha mwina kumafowoka akamaona akuluakulu nkhalamba zikukoka mpando kubwera apa kuzapanga maibada, pamene iye ndi wamphamvu akukanika kubwera kuno. Nkhalamba ikuoneka kuti swala ina liyonse ikusunga, iye ndi wamphamvu akukanika kumpembeza Allah tabaraka wa taala. Zimenezo sikuti nzosililisa iye. Step yovuta kwambiri kwa iyeyo ndi nthawi imene iye adali mnyamata. Kodi pamene ali wamphamvu zake, wolambira lako zake, adali kupanga zotani? Nthawi imeneyo ndi nthawi imeneyo mukhoza kupanga at-taqlid, ndi kuona kuti adali munthu wolimba. Munthu akakalamba nzeru zake zimachepa, Mulungu Allah tabaraka wa taala amamfoketsa mphamvu zake, sakhalanso wamphamvu ngati mmene nyamata amakhalira. Ndisilize ndikukumbutsani abale kunena kuti dziwani kunena kuti ngati mutawugwiritsira ntchito unyamata wanu pakufunafuna mariziki munjira za haramu, dziwaninso kuti mwauta unyamata wanu wonse pachabe, ndipo pa tsiku la chiweruzo mukakhala anthu odandaula. Mutawugwiritsa unyamata wanu pakugwiritsa ntchito kufunafuna mariziki munjira za haramu, wallahi mudzakhala anthu odandaula pa tsiku limene muzakumana ndi Mulungu Allah Rabbil Izzati wal Jalali, wasatadhkuruna ma aqulu lakum, ndipo ndikulumbira mzina la Allah muzakumbukira zimene ndikuwuzanizi. Chifukwa ambiri mwa ifeyo achinyamata talowa kupanga machimo, kuwapanga ngati kuti ndi kudolo, kupanga chiwerewere ndi kumazipopa, kuba ndi kumazipopa, ndi kumapenta mayina kuba kuja kuti ikoposya, kapena apo ayi kupasa mayina ena okongolesa kuba zimene zili za haramu. Munthu kuno amabela abwana ake, kuwabela 20,000 rands, 40,000 kapena 50. Mwina amene abela ndrama imene ali nayo ndi yomweyo. Stress zakang'antha ndi kuzimangirira ndi kumwalira. Iwe amene utenga ndalama ndi kuthawa kupita ku Malawi, ndikutenga ndalama zimene zijaso ndikuwapasa makolo ako kuti uzidye nawo limodzi kapena kuwamangira nyumba, wapele mamawa matapisi, kuwatengera amayi ako masanso. Chiberekero cha mzimayi zikanakhala bwino kuchiyatu kati chikaputa sichi, akanakhala kuti sanabereke mimba inapita pachabe, kusiyana kuti aziberekere mwana yemwe akasakesake mariziki a haram ndi kumabweretsera pakhomo pawo, kuti pa tsiku la chiweruzo Mulungu Allah tabaraka wa taala asayike pa mulandu. Chifukwa Mtumiki Muhammadun sallallahu alaihi wasallam adanena kunena kuti wina aliyense amene wamela mnofu mthupi mwake kuchokera mu ndalama, kuchokera mu zakudya za haram, mnofu umenewo ukuyenera kuti ukalo kuchani ku moto wa jahannam. Wagula chovala, chovalacho wa ndalama zake ndi zakuba, ndikuzaima pamaso pa Allah tabaraka wa taala, ngakhale utakhala wakongolesa matakbira mtundu wanje, swala imeneyo Allah tabaraka wa taala sanga ilandile. Wapezeka kunena kuti watenga ndalama ndi ukamanga mzikiti kapena kupereka sadaka ndalama zakuba, dziwani kunena kuti inuyo muli ngati mwatenga mkozo. Mwalankhula kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu qala, iyeyo ali ngati munthu amene watenga mkozo ndi kumazitsuka mwini wake. Kodi asayera? Sangayere iyayi, chifukwa kugwiritsa ntchito mkozo pakuziyeretsa mwini wake. Zili ngatinso kuti munthu amene wadya nkukuta ndi akukamusanzira Mulungu Allah Rabbil Izzati wal Jalal, alile najikwite nakupereka sadaka muya indu ya haramu. Zili ngati munthu amene wadya nkukuta ndi kupita kukamusanzira amene adampasa imene Mulungu Allah Rabbil Izzati wal Jalal, lianna Allah la yaqbalu illa tayyiba, chifukwa Mulungu Allah tabaraka wa taala salandira kupatula zabwino zokha. Nthawi ija tsopano yakwana penepo, tiye timupe Mulungu Allah Rabbil Izzati wal Jalal, tikugwiritse ntchito unyamata wathu komanso kuonesa kuti zimene timanga za nseri ndi ntchito zabwino, zimene timanga poonekera poyera ndi ntchito zabwino, tikuziyandikitsa kwa Allah tabaraka wa taala, ndi kuti unyamata wathu umene tinawo tsiku lero lino ndi mtendere umene Allah tabaraka wa taala asatifunse. Wal ilmu inda Allahi taala, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.